agmamalas. Ipalapan mi tinagasat amalem. Da kayo lalakay a pogi. Ken babaket a sexy. Dagiti ubing nga kursing. Dagiti tutubo a kalbo anapnuan ti kutos. Dagiti organisasyon ken dagiti mahilig ti punsyon. Dagiti magbalasang ken babaro. Kastamet dagiti baak ken balo. Dagiti yelo tingipen na ken natay ti kukuna. Umasigad kayo ket benggenyo ti istorya ni Tirong. Ni Sitong Tirong ket opisyal ti barangay Barangubon. Napayagan ni opisyal. Opisyal pay laeng iti grade 1 pay lelong ko alakay. Ni Sitong Tirong ket ado ti anak na. Adumet ti asawa na. Ngem anak na naadik da. Iti cocaine na iraranda. Nagbalin ni Sitong Tirong valedictorian ti korupsyon. Imbolsana punto ti Manalo. Saan na nga intabbayad ti kamatis ken mais. Sugal aweteng ken droga a cocaine. Sinerek ni Sitong Tirong. Dumak nang iti aglap-lapusanan. Tinmangyaw ti kaadwan. Ni Sitong Tirong ket nagbalin nga ari-ari iti political dynasty. Gapo iti political dynasty ni Sitong Tirong. Timmanglaw dagiti adu a Manlalon. Ni Sitong Tirong agbullalek iti lechon. Ngem dagiti Manlalon ano sandatay asin ken buggoo. Nagsakit da saan da makapan iti ospital. Tay sunggo, buaya, ken tigre. Mapakanda ti adu a kilo a karne. Dagiti Manlalon ano sandatay na ilata a galunggo. Ni Sitong Tirong aggatang tibutos tunggal eleksyon. Gatangin na dagiti opisyales ken organisasyon. Ngeminton makatugaw agsubutto babaen ti korupsyon. Paayaban na dagiti opisyales ken organisasyon. Agiwaras ti kwarta a nakabungon. 1,000? 3,000? 5,000? Nagkano ka? Dagiti naglako ti botos, maragsakan damit ang makaraman ti taraon a naimas. Saan laeng nga kanayo ng sardinas. Umili nagbalinda kaslag palpalimos. Na ilako tay botos, kasla por kilo a bangon. Tagtao nagbalinda akas aso-aso. Ni Sitong Tirong agpagpagaak akaslag maulo. Agitagtay ti second hand alungon. Libre aban sa marken pamumpon. Basta langit di ito may sa kondisyon, agbutos dagiti natay no tiyempo ti eleksyon. Ni Sitong Tirong nagtalinaed iti turay. Gappo iti kwarta anay waras kadigiti barangay. Dagiti opisyales ken organisasyon. Agpipila da mapanumawat ti kwarta. Pinapuskol ti ruta basta langit di mawarasan ti kwarta. Inlunod da ti biyag ti sumaruno a kapututan. Tay aglako ti botos kayariga na tay may sa prostitute. Ragsak nga apag darikmat. Rigat aginggat pagpalbiyag. Tuman pa'y dagiti taga barangay agmamalas. Numangabak ni Sitong Tirong, mapantumanin ag negosyo ti tarong sa Jai Hoko. Ibakayin na, dagiti kalugaran na, gapu iti illegal nga aramid na. Dagiti met pasurod, saan da pulos nga amirisen ti biddot. Ibutos dalata ni Sitong Tirong nga ari-ari ti korupsyon. Saan da mapanunod ti masakbayan, basta lakit di at 1,000 nga igatang pinapaitan. Da kayo, parigagayan nyo met rumpas amang ituntong tigasan. Padasan nyo met mawayawayaan, saan laeng nga kanayon nakawaran. Saan at paidiktaran ti anunsyo ti weteng. Da kayo nga opisyales ken organisasyon na pasurot. Isarday niyon ti aglako ti botos. Diyo ilako dagiti kalugaran nyo. Ti 2,000 nga inawat nyo. Panawene na talikodan tayo ni Sitong Tirong. Goodbye, Sitong Tirong.